Właśnie oprzytomniałem, budzę się w lesie. Wczoraj wojowałem, bo byliśmy na klepie. Walczyliśmy dzielnie, tak bardzo zawzięcie, lecz uciekaliśmy, było ich więcej. Diaksowe miecze, diaksowe sety, wszystko to straciłem na klepie niestety. Teraz się wkurzyłem, zaczynam od nowa. Zniszczę ich wszystkich, taka moja rola. Nic na przeszkodzie, do przodu po lodzie. Wydobywam drewno, kołom ręką w wodzie, ale jadę dalej jak w samochodzie. Stawiam workbencha i już po robocie. Kraftuję kilo, bo to takie modne. Kopię surowce, miecz zaraz zrobię. Niby wszystko dobrze mam, nawet zbroję, ale ten miecz mi nic nie pomoże. Idę pod ziemię, poszukać obsa. Zabijam krowę, enchant sprawa prosta. Ulepszam itemy, mam już 2 proty. Zrobię jeszcze łuki, zestaw gotowy. To nie takie proste, być PvP koksem. Walczyć tak długo, aż zajdzie słońce. To hymn hardcora, na ciebie przyjdzie pora. Wybierz lepiej szybko, która jest twoja strona. Wybiega wataha, rycerze z mieczami. Skyen ma koksy, się z nimi rozprawi. Zaczyna od łuku, naciąga go silnie. Strzała już w ruchu doleci, zabije. To nie są żarty, nie używa gardy. Do walki jest twardy, bo ma deksowe palki. Wymachuje mieczem, deksowym mordercom. Zaraz pokażę im odsiecz wiedeńską. Trochę obrywa, czekajcie chwila. Na chwilę ora, bo musi zjeść refila. Wszystko wraca do normy, nie trzeba pomocy. Dzielny wojownik zostaje do nocy. Kolejny cios w szyję, kolejny nie żyje. Jeszcze kontraatak, następnych zabije. Już prawie wygrywa, to już prawie koniec. Niestety do fosy wleciał jak odrzutowiec. To hymn hardcora, na ciebie przyjdzie pora. Nie pomogą koksy, nie pomoże zbroja.